Jangmipo ni phai inkarahini bhomti arni ni jangkar biang long lakhai sidor amla constituency ke parlo kudam ronghang arong karli tang sumila ronghang piaphan ningkan hini ke pleng arni api apo tompen kachikimopon bangso kachikimopon long KSA Central Committee General Secretary Ram Singh Tok Bilapen KSA Hamran District Committee Vice President Biren Singh Kro tompen karli tang sumila ronghang piaphan ningkan hini ke pleng arni kachikimopon along chitong dunsi alang litum KSA hen pen ningkang samse chepaklang pon redi Karlitang sumila rohang piaphan hok pedakang sailong ponvek nang positioning report. Pirangkia bitong pen karlitang sumila rohang piahem an kahomri don ahut ke api apo akorte chekle adonara batum do an ningduk mekri meglang asonsi thekpon long. Lapen ningduk chepaklang pon rintia long hok pedakang sailong nang posi pirangkia thengno nang chuning ridon. Wothat lang sopen Sukur Singh Hanse Hamran berta. Nisupi sumila rohangpi abangke aphan te ahok lu te ne kap kitok kelang hika bida ne pathek dunji pu si ahok lu ne ke te ahom parok ahem ni bangang thon noi ne pathek pachin pu kapor he hika bida ne pathek pu metrik pathek passport pu lo se nang thon noi pu lo ahok lu ne ke je thon ni kok lo te pathek pu ma si pu tang te nona bangke bang ko som lo ne bang kelang ne ma kelang hedi ne kelang se lo ne te non ni supi sumila aphan ke ni supi sumila rohang pli ni su akleng the lo so lo ke la si bang non bang apran amut nang nang amut pidelo bang nang chine nang holo pidelo te non bang patilo lo abedelo te non ni ke udam lo mote se to dap adapta te to dap adapta te ni ke te kichi anengkan mate kichi atarik mate hala bang apran karmut bang kapatchi atarik an achiklu mate anengkan la su ke chop pensin ni ke non ni tum rat det pen te mekar methur mate don ra pen ni tum jehang je pha pensi te ni tum ke chongduk chuyem pon lo si non non ni tum ke non chongduk chuyem pen si te la pulo te ning neng chere ngda mate ning neng kang sampen te ni tum ke chingduk chuyem pon lo si tame pulo te non ni tum ma ke ni neng sam se det lo ni neng te ni det lo la ni sopi sumila rohang pi aphan apran karmun det kachene kaholo det abang aphan ke la si non kang sai ponang ji aphan ke la si kuduk ko ve ke the kiting te la si rat det penta la si nang ni tumta angkang peta nang ting ni duri la si nona bang ke ni ta ting ni lo nang to nang ting ni duri noi te la si la sukang sai nang ya phan ke non ni tum sai pon vek nang po la si ni tum ke ahok lo te ni tum ke non anon puta ni tum ke ni neng chiteng ni la la su ni su pi sumila rohang pi aphat apran amoy nang karmut pide ahom parok la su abang aphan ke ni tum ata ni neng chiteng ni la si nang tum nang ting ni dum dari la si ni tum ke non mekri neklang pen ni tum ke pada to dap to an ke sini tum ke chingduk chiyem pon lo ni tum ta chite ni lo la si ahok lo la si kardon sumila rong hampi na kene ni tum masuki ahok lo la si cepat lo ni kan hini lo pineng anang plek di kan ini lo pineng ikan ini anang pleng lo la sini tunta kichi adni nang ele lo pini adni bangke la sini tunta na chingpon ka chingin pen le la ang so se nanti dia punya buku na patang ko pamina busi dili tunta da ko lo la si ini tungkeng lo asu hek ni la sena tum kithi kiti na tu ta
ahok bet akang sai kilong dia pan nang ni tunta nang sai duna lang ba nang lang duna lang ni tingge kit inlo so kidudet ba kilom det kon ni tingge tek he chinde asenang ni tingge he kiding atau mempantana ni tumpantana tumpuni bilo nang ni apa nang ni tunta nang ni tingge ben an tingge nang bun idun thala pe nang sira tu ni piniarni ning dukolni bangke nang kahomri atum tawang we pusi pirta long pon lo lasi ning duk lo lasi nilitum karbilo chali song hin pe na bangke kapil kang tung la lo karbiang lo autonomous council non kiki bom mate kachari bom ake hai Dr. Tuliram Ronghang lapen EM sat atum MEC atum lapen MLA lapen MP Horensing be kai besame labangso akese puthak RD kipi fansi alang itu phan besame chuning rilo lapen ka lasila bangso puthak lambang ngil tum karbilo chali song pe bang alang itu phan ka chuning ri kang tung bang lalo lasila bangso ningkan hini plengget pinian ni anata akang sai ahok pe akang sai bang long lelang pinian ani anta high court ben wardik pite kelang lasi labang so ini tum ahok pe akang sai ke pelong nangji phana bangke ini tum kewang jilangani ini tum cingki jathan pen kaduk we ke thekeding kaduk we bidi sure chepi pen ini tum labang so ini tum bongso kalitang sumila rohang pi ahok pe akang sai kelong nangji phan bangsi chuning rilo lasi non ladak kalitang sumila rohang pi high school besame nangkim lo nangkim boy pit besame ladak bangke residential school besipu stabe piniani anabangta Karbiang Long Autonomous Council ahin pen ningkan ini plan igalo sabi pinian ni anta ada school building ke dolo school building school bang nangkim lo school bang ke napang cheng lo sabi pinian ni bang school building awelang haladak hostel facilities pa building ta awelang lapen haladak kangthir at language no site awelang lapen boundary wall kipinang ji anak tapi awelang lapen aku ladak kalitang sumila rohang pi amen pen ladak kipir ke thak hem ladak handloom and textile labangso ladak kipir ke thak hem basame nangkim lo same piniar ni anata labangso asai hem abangda no anda functioning kuri relang ladak no anda asai abang na pangcheng jelang lasi alang itu kupia posi tini dabara titi lahelo mana tum arpu ke lahelo puan cholo mana tum ka matha ke lasi nili tum karbilo chali songhin ben kachuni rikang tungu bangke ladak labangso kalitang sumila rohang pi amen pen labangso ke kipir ke thaga hem bustame ladak ahem bangke kimlo sami piniania ta asai angdeng asai mo bangke pangcheng pumpilang lasi labangso bangta untia ke prapen kapangcheng ponji aphansi Karbiang Long Autonomous Council akehai Dr. Tuliram Ronghang CM aphan besame chuning rile thorat